Proyekto ta enserá ku nos ta bai konstruí, ekstendé e waf na Barcadera. Nos lo bai introdusí un combi wall, manera nan ta yam'é téknikamente, ekstendé e waf i nos lo haña un gedeelte di waf aserka. Tambe e trabounan ta bai enserá renobashon di e waf eksistente, kaminda ku nos lo kambia e deksloof, e toplaag, e pida ariba di konkreto di e waf i pone ankers nobo den e waf pa asegurá e stabilidat di e waf eksistente. Komo parti di e scope, e alkanse di e trabou, tambe nos lo hasi poko maintenance dredging den e waf i nos lo hasi bottom protection. Téknikamente e trabou ta enserá hopi hopi parti di e trabou. Importante ta ku djadumingu pasá e bargenan di e supkontratista American Bridge, ku ta un kontratista amerikano di Tampa, Florida, a yega Aruba. Nos por a opservá nan un ratu pasá ku tur e ekiponan nesesario pa hasi e trabou. Ta asina tambe ku komo parti di apa nos tin un tim hopi fuerte di ekspertonan ariba e trabou pa hasi e ehekushon mas suave, efisiente posibel. Aktualmente nos ta den e fase, bo por kompar'é ku ora bo ta bai kumpra un kas, den e fase di finalisá e diseño, e design. Ora bo ta bai kumpra un kas, bo ta kuminsá pinta ongeveer kiko bo kier traha, kiko bo kier konstruí, anto despues ku esei bo ta bai na banko pa haña e fondonan. Un bes ku bo haña e fondonan, bo tin ku bai pinta e kas mas detayá promé ku bo ta kuminsá ku konstrukshon. Den e fase ei nos ta aktualmente pa loke ta e waf na Barcadera. Dus ègt desiná e edifisionan, kon kon nos lo bai funshoná riba waf, esei ta pasando aktualmente. Nos minister president nos a splika kon nos ta finalisando e planesnan di e design, kon nos ta trahando ku tur e partidonan envolví, komo duana, logikamente trahando serka ku apa pa loke ta e parti integrashon di e proyekto di konstrukshon. Nos tambe tin nos project team ku ta ful pará nos tras hunto ku e management team di Astec ku ta hasiendo e finalisashon di tur e planesnan. Manera kos ta kanando, nos ta primirá ku ban di aprel, mei, segun kontrakt, segun schedule, nos lo kuminsá traha den field na Barcadera tambe ku e konstrukshon di nos parti. Nos semper ta buskando manera pa bai den e vishon di nos pais. Anto un di e vishon, un parti di e vishon ta pa bira green, lo mas green posibel. Nos solushon ku nos a bin kuné ta pa trese solar panels lo máksimo posible riba e dak di e edifisionan ku nos ta bai konstruí na Barcadera. Dus esei ta kanando, e ta bayendo den bon direkshon, dus esei nos a partisipá ku Minpres awe mainta tambe.